serbisyu ning misa mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula, at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ding kekaming obispo, ding sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Santiago Apostol. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi king balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing mialiwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan, ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ming kalinis-linisan. Talakad ta pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding makatuki. Kapiesta nang San Lorenzo Ruiz, sponsor, Owen and Olga Sanchez family. Para king kapasalamatan da ri Othello, Orson, Orville, and Orville, Olga, Owen Sanchez. Pablo and Reynalda Giao, Bless and Constantina Pimuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene Veronica de Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edeldrina, Eduardo Calma Junior, Edelmira Kayanan, Ang Ellen Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Malutak Medina and Polintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April, John Marini, Alfredo Kayanan Junior, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chica Rewon, Ronnie Gatus, Ning Paarit, Bienvenido Sason Junior, Bienvenido Senior and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Manglalaan, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Erica Summer David, Kristen Nicole Zenaida and Christopher Cuenco, Gelson and Lisa Lynn Pasano, Elisa Conrado and Eufrosinia Mariano, Carmelita Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Janice and Glenn Bermudo, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Noli Lagman and family, Melvin Lagman and family, Harold Lagman and family, Inco Salenga and Angeles family, Edgar Santos, Wenceslao Cañonero, Olga and Owen Sanchez. Para king birthday nang Edgar Santos, para king makasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan DG Acomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronnie Lo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Birinya Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April, John Marini, and Alfredo Kayanan Junior, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gosum, Crisanto Santos, Mark Ener and Jerry May Paarit, Sofia Adriel Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Junior, Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juby Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Allen and Manette Manlalan, Eronimo Gatus Senior, Kotek, Kenneth, Lane, Rosel, Matt, Sid, Freddy, Frances, Fritz, Tina, Ona, Migo, Mia, Ate Peli, Freud, Jane, Sak, Yuan, Mary Claire Ocampo, Yvette, Carla Sanchez, Gemma Inco, Narciso Inco Junior, Elenisa Salenga, Annalisa Angeles, Noel Inco, Gemabel Dizon, Nicolas Dizon. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Marites Sebastian, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echage, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Charles Gonzalez, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Doktora Aleni Araullo, Germain Victor Fanser, Ireneo Canlas, Cecil Manlutak, Lucia Flores, Marieta Roelio, Wela, Raquel, Rayel, Roman, Edna, Joel, Eric, Cyril, John John, Jerome McDonald, Tony Santos, Aurora Domingo, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Jane Caburata, Mark Anthony Gulapa, Belen Lising, and Perdy Lising. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Gilbert Ginto, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Librada, Prudencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto, Alfonso, Roberto, Juan, Kenching, Lorenza, Monica, Villarama, Arnel Kasupanan, Colombina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Jove, Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Terence Davis, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Diosdado, Luciano, Adriana, Maxima, Jose Sunglao, Santiago, Consolacion Gozum, Irene Turla, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Dominga Guevara, Jacinto de Dios Junior, Estelita, Seferino, Ramon, Billy, Remedios, Elena, Roque, Cesar, Biscoco, Dionisia, Emilio, Cornelia, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Jose Flores, Ronnie, Ray, Luz, Reino, Corazon, Lilia, Juanito Cortez Sr., Janet Razon, Bernardo Manlutak, Irene Kiambao, Clarita Manglikmot, Crisan, Jeff Oligario, Jesus Joy Santos, Jimmy, Carlos, Clarita Gaza, Ray, Jesus, Crisanta, Clemente Santos, Narciso Hinco Sr., Iluminada, Ariel Hinco, Roger Salenga, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Herminihilda, Marivic, Antonio, Juanita Maglalang, Federico, Felicidad Parico, Benedicto, Arsenia Hinco, Maria, Arsenio, Veronica Cruz, Tito Gaza, Antonio David, Jose Remedios, Edon, Alberto, Ramon, Telma, Rita, Josephine, Teresita, Elizabeth, Leonila, Rolando, Jerry, Banjo, Christopher Lee Batak, Hil Denden, Oliver, Omar, Mark, Dionisio, Lucila, Marciano, Cesar, Melencio, Joel, Mark, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Roberto Pangan Jr., at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Yabe tala naman pu king kekatamung panalangin para king kapasalamatan ding katekista at ding karelang pamilya. Balen a Pari, Ninive, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya mu ne anapapautu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak mu naman pu. Pagmasusyan tayu pu ngeni ing kapiesta nang San Lorenzo Ruiz. Anyang magawa yang banal, sinabi ning Papa, "Only a few are called to die for the faith," ana. "But everyone is called to live the faith." Ditak la mu reng mayayaus para mate king kasalpantayanan, pero itamu ngan mayayaus tayang biayan ing kekatang kasalpantayanan. Karing sablang penandit, e taya binyayan ing kekatang kasalpantayanan, manyawad tang kapatawaran king Ginu. Ginu, ikang memili kang San Lorenzo ban maging mumunang santo at martir ning Pilipinas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang meging alimbawa nang San Lorenzo ban akamtan ne ing korona ning ligaya, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minye tetagan at matibe kasalpantayanan kang San Lorenzo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamakiagum kaya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing tagumpe ning kekang martir, pagkaluban da ke sanang tula. Ing karelang alimbawa, pasiknangan na sa ing kasalpantayanan mi. At ding karelang panalangin, pagdala ra keng bayung tetagan. Bendisyunan me iting kekaming kapagmasusyan kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo, at ding kayabe na, at dakayan mu kami king karelang tetagan, lugud, at kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Kohelet. Kayanakan, tumula ka sana king kekang kabayangnan. Magsaya ka king kekaban ning kekang kayanakan. Daptan mu itang buri mung daptan at tukyan ing nasa ning kekang pusu. Dapot kapilan man e mu kakalingwan king ukuman na ning Dios ing sablang kekang daptan. E ka paigulu isip at ingatan mu ing kekang sarili, uling lumipas ing kabayangnan mu at ing sibul ning bie. Kayanakan, e me kakalingwan king kekang kayanakan ing Dios a linalang keka, ban potang datang la ring aldo at banuang magdalang kagutgutan, e mu asabing, e ku matula king bie. Ganakan me kabang e ya lalbug ing aldo, bayu ya dalumdum ing bulan at ding batuin, at kabang e la daratang ding biga a magdalang uran. Ganakan me kabang masikan ka katawan, kabang e la maina ring kekang gamat at tud. Ganakan me kabang atin ka pang ipan ampon e pa mapula mata. Ganakan me kabang e ka maklak kabang daramdaman mu ing inge ning gilingan, ing pasyuk da ring ayup, at ing malagung musika. Ganakan me kabang e ka tatakut mukyat king eran a matas, kabang e ka tatakut talakad dili-dili king dalan, kabang e ka pa maputi buak, at kabang ing sablang kapagnasan atyu pa keka. Uling muli tamu ngan ketang alang anggang tuknangan, at lumual la ring tau karing dalan ban ilibing da katamu. Ganakan me bayu ya mapatlud ing kwintas a pilak, o mabaldug at maspak ing gintung sulu, o mapatlud ing lubid king talaga, o mabalbal ing pilulanan danum. Ganakan me kabang e magbalik ing kekang katawan king gabun a keyang penibatan, at bayu ya mibalik ing kekang kaladua king Dios a migkalub kaniti. Ala, alang kabaldugan ing sabla-sabla, ngana ning talapanaral. Wa, ala ping kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Ulitan taya pu. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan, kekang sasabian, O anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti la mung patingapun ding libung banua keka, mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad neng bengi. Pakibat pu. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Kasing kaba na kami mu ning paninap, mengari kaming dikut, a neng abak sisibut. Kabang abak pa sagiwa la at mamulaklak, pangabengi na lanat na la. Pakibat pu. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Inya ituru mu kekami king imbie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan. Keka la sanang lunusan ding kekang alipan. Pakibat pu. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Pangagising mi neng abak, katmuan mu ke sa king lugud mung alang kupas, ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Pakibat pu. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan no sa ring mata ring kekong pusu, ban akit tamu nung anti kadagul ing kapanenayan a keyaus tamu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kasalukuyan da pang mangapamulala ring tau king sablang depatan nang Jesus, inyang nganang sinabi karing kayang alagad, E yu kakalingwan ining sabian ku kekayu. Miyabie ya ing Anak ning Tau king upaya da ring tau. Dapot e ra aintindian ing kabaldugan na ning sinabi na. Milihim karela ban e ra aintindian. Mikakunu la mang ikutang da kaya nung nanu ing kabaldugan na niti. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sibayu pu, mayap a yabak kekayu. Misan a aldo, kinumbira ku king 60th birthday na ning pengari ning metung kung kakaluguran pu. Masakit ne inya pigtau reng grandi, ne pu, pote ne kanu maglambat. Nya dakal ing pamangan, ne pu, nang kanyaman. Kaybat ning pamamangan, inyawaran deng mapse mapilan a amanu, ne pu, ing miki-birthday. At pepasalamat ya, very apologetic ya pu kasi sabi na, ala na kung mang notable accomplishments, ne pu, ala na kung mang maragul a tagumpe king bie. Kanita, ana, peninasan kung mika mas masanting kesa bale para kareng pamilya ku. Pero e na naman agyu ning kapanintunan ku, ngana. Bisa ku sana saling saken, bang kanita e ne man makarine ning saken, sasaken mi potang magpasyal kami ring anak. At peninasan ku naman didala ku la Boracay, ngana. Uling deng ke gana-ganang kaluguran ku karin la ngan pupunta potang bakasyon. Oneng, e na kanu talaga agyu ning kayang budget, ne pu. Kaybat, pota kanu atin yang aduan ing anak na kaya, kaybat e ne aibie, mas masanting pa kanung magbuisit ne ing anak. Bang kanita, masora ya kaya. Oneng ali, pota kanu atin yang anyawaran ing anak na, e ne aibie. Aintindian ku ta, ngana kanu ning anak. Karin ya kanu maibug mabagbag a salu, ne pu. Pero atin yang metung pagmaragul. Nanu ita? Atsadsad no reng lima nang anak king karelang pamag-aral at ngeni professional la ngan. Pibatan neng miyayaliwang obra, mag-overtime ya, ing sakit a pigkaitan no ring anak na king nanumang simpling luhu. Nung dinan kong pialungan, ngana, akaragulan da mu. Pero pinili ku na ing manatili kesa ketang manyaguli. Ita pu kanu ing sinabi na kareng anak na. Atin yang buring lakwan karing anak na, at dening likwan na king anak na ilang agamit da kabang bie. Keta pung mumunang pamamasa, binasa nang ati, ketang katataulian ngana, all is vanity. Alang kabaldugan ing kegana-gana. Ing metung pung tagalikas king Biblia, sinabi na makanyan ya kanu ing buri nang sabian nini, ing sabla mengaring bula. Alang ulaga, alang kwenta, alang kabaldugan, alang laman. Sabian da pu, i Solomon kanu yang sinulat keng libru ning Ecclesiastes, o ing ausan tamung Kohelet king Hebreo. Sumagid ing kayang kabiasnan, kayamanan at upaya, ayalak na king bie, ing sabla lilipas ngan, ne pu. Ing sabla bula, ngana. Atuklas nang Solomon king lual king Apung Ginu, ing sabla alang kabaldugan. Maralas, panagalan ta pu ing kayamanan. I Solomon sobra-sobra ne kayatinan. Pero e ya pa mekontentu. Atin tamung ausan a comfort shopping, ne pu. Isip tamu, nung saluan taya ning bage ngeni, saya tamu. At potang asali ne, saya ta man ya guli, kaya mibalik ta na naman ketang dati. Ala, atin ka pa muring paninasang aliwa. I Solomon yang pekamatenakan king kapanahunan na. Pero abitasan na, kabang darakal ing kayang balu, lalu mu naman diritak ing kayang beluan, darakal mu naman ing e na pabalu. Limitadu ing kekatang beluan. Migpakasasaya naman i Solomon king pamangan, ne pu, pane lang magtau, libangan, babai. Nung makananu kabilis ing saya, mabilis mu naman mawala. Sabian na pung San Agustin, "You have made us for yourself, and our hearts are restless until they rest in you." Pusu mi megawa la para keka, O Ginu. Balisa la, balisa la, ika mu ing karatunan da. Sabian da pu ing Dios kanung ginawa yang lukib keng pilubluban tamu. At alang makakapmu kanita nung aliwa ya. Neng kai susubukan tamung kapmuan ya king kayamanan, king kayatinan, king kasikatan, pero palagi tang e makokontentu. Nya, ninung makakapmu ketang lukib a ita? Ing Dios mu, ing Apung Ginu mu. Pagmasusyan tayu pu ngening kapiestan nang San Lorenzo Ruiz, ing mumuna tang santu, ing metung a martir para king kasalpantayanan. Ing buri na pu sabian ning martir, saksi, ne pu. Nung wari keng korte, yang sasaksi na ing metung a pangapalyari, milyari pin tutu. Makanyan ing gewa nang San Lorenzo kekatamu. Meging saksi ya nung nanu ing tune importante at tune maulaga king bie tamu. Ya pin ing Apung Ginu. Nung atin kung libung bie ngana, kunan do man ibie ko pa murin king Apung Ginu. Seek ye first the kingdom of God, and everything will be given unto you. Pilinan tamu ing manatili, aliwa ing manyaguli. Talakad tamu ngeni para king panalangin ding malda. Kakaluguran, manalangin ta king Dios a makalto nang panyatang at kayapan atyu arapan ding mata tamu. Aduan ta kaya ing sablang pamangailangan tamu. Nga tang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, atyu ka king yatu, ibuklat mo ring mata mi ban akit ing sala at ing tanda ning kekang pangayatyu king balang komunidad at lahi, king balang klasi at grupung edad, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, antabayanan mo ring kalulu, ring maina, ring atyu king pamangailangan, ituru mu keng tuki keka, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing kekang sala karing masikan at mayap a pilubluban a kayanakan. Ipakit me karing mangabiasang obispo at presidente, at gawan mo ngan dedikadu mung apostol, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung banal, mangamate la aldo-aldo ring tau king ketuan, sakit, danup, o pauli ring tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mo sanang tanggapan king kekang alang anggang sala at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ning banua, daraun mi la keka ring maluka ming panalangin. Panaligan ming padalisayan mu ring pusu mi. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kalupa ning pale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyaptasan mu. Anak mung pakakalat, mialiwang lugal ibat, ngeni titipunan mu, gagawan katawan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalulu ma't mabandi, atyu kami arapan mu, memagaral matali, anting metung pitali. Kalupa ning pale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyaptasan mu. Ostia king trigu ibat, alak king ubas ibat, dakal la ding mipawas, sakripisyu yang wagas. Kalupa ning pale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyaptasan mu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening ain ning kekang balayan, kabang parangalan mi ing kasakitan da at kamatayan ding kekang martir, di San Lorenzo at ding kayabe na. Nung makananung ing Eukaristia pigkaluban nung sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilian na ke sanang tapat arapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir, di San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, tikyan da ing alimbawa nang Kristo, at dinaun da ing karelang bie king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan bubulalag na ing kekang upaya a saslag king kena ning kekaming pangatau. Pipilinan mo ring mayna at gagawan mong matenakan at talapatutu keka, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring koro ding sablang angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metu yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang susuyu king kekang kapulungan. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Kayabe nang San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, abe-abe tang manalangin ngeni king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ginu, e ku karapat-dapat tanggap keka, dapot king kekang amanu, kumayap na ku. Ginu, e ku karapat-dapat tanggap keka, dapot king kekang amanu, kumayap na sablang dewakan at kasalanan, Ginu, ikabus mu ku. Ing karalumduman, pangaliling dalan, Ginu, ikabus mu ku. Ginu, e ku karapat-dapat tanggap keka, dapot king kekang amanu, kumayap na ku. Ginu, e ku karapat-dapat tanggap keka, dapot king kekang amanu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang mamunga ya kekami iting Eukaristia. Ding kalam a tinggap mi keka kaniting kapiestan ding kekang martir, dinuan a Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, ipagdala ra ke sanang kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, indak tala ring kekatang katekista, nung pwede, munta ko keni king arap ne pu. Malugud a Ibpa, aduan mi, bendisyunan mu reng kekaming katekista, sana dinan mung katatagan at sikan a lub ipasyag ing mayap a balita, kalupa nang San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na. King karelang pamanuru, king kekang kasalpantayanan, dinan mu sanang maragul a kapibabatan para ikalat ya ing kekang mayap a balita. At sana king karelang pamipasyag king mayap a balita, lalu dang abiayan ing karelang tuturu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan tala pung mayap a oras ding kekatang mangasipag a katekista. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, bunga ning lahi mi, panalangin mu kami. Panalangin mu kami, panalangin mu kami. ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami, panalangin mu kami, San Lorenzo Ruiz.